ndidinga uThixo kule ndlela ngoba ungomso andimazi uba uyakuba yintoni. Uthi kumbhali yaguqa yenze sisibhambathiso. Ukuba uThixo uthe wandigcina kule ndlela, phulaphuli uzawudinga ugcinwa ngoba ngokokwakho wena ngahle ungakwazi ukusigcina. Uyawudinga ugcinwa kule ndlela. Uba uThixo uthe wandigcina kule ndlela endiza kuyihamba kulo nyaka, wandinika isonka ndadla, akanela nje undinika isonka, wandinika nengubo ndombatha. uThixo apha kule ndlela ndawuzama ukubuyela kuThixo ndinoxolo endlini kabawo. Phulaphula Ilizwe FM, ingaba esakho isibhambathiso nawe sithini? Ngoba ingxaki nguwe apha, ngaphezulu kunoba inguThixo nguwe ingxaki, nguwe ongakwaziyo ukubamba isibhambathiso, ayingoThixo. Ngoko ke khawuqale ngawe, sithini esakho isibham. Uba uThixo uthe wandigcina kule ndlela, wandinika isonka ndadla kule ndlela, wandombathisa kule ndlela, ndawubuyela kuye inene ndinoxolo.